Хааман испитим, хааман испитим, вот сюда набрел. Вообще так-то интересное место здесь. Ну, мне вот такие места вообще жестко нравятся. Уже балыктыыр сиргэ кэллим. Ыйыталастым. Здесь, оказывается, можно типа рыбок половить. Ну, типа деньги заплатить, рыбок половить. Фу, короче, пробежался, немножко в футбик поиграли с малыми-то. Сейчас, может быть, фотку поставлю. Но там их не видно, конечно. Тяжко уже вообще. Чуть-чуть вообще. Минут 20 побегал, уже все уже. Что-то плохо мне. Блин, Зенит арена метро зор киирэн бараммын. Хайыахха наада. Кронштадт айанныыр буоллум все-таки. Дьулусхан уже кэлбит баһаар. Еще көрүөхпүт. Еще идти идти манна. А? О, наһаа тыликпын пока. Туохта? Ити кумахта кэлэр дии саныыр что ли? Ай, завтра. Вот охсор аха. Барыта. Сымыя. О, Покровская киэнин курдук тиба. Байкердер дьолы. О, бу дьоннор аһыыр оллар. Мен бу Коровкаҕа хаамар борол. Бу үчүгэй баа хаамыскалар. Грандит. Как сделать свой голос брутальным көрбүтүм, короче, а? Чтобы бары кыргыттар сөбүлүүллэр үһү куоластары, низкая куоластаах. Да. Ага, оны кыда, короче. Что? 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 Төрт минут гына, потом маны, маны, короче, искитте хаҥырыахтаах. Я по Кронштадту гуляют. Короче, главное мысль туда поехать. Титаник пите. Плохо. Да, у нас Что, типа, мне нет? Хада херим. Пока хамаун. Ой, үчүгэй баара юм бадахта. Пелесиэлэри Дьоннору место Тадаһат күллэримэр. День маркшейдера Хааман иһэн, короче, осознание кэллим. Главное тохтоомо вот. Хааман иһин. Хаамтыыт, хааман дальше бара тур. Мин бу кэллим. Бу коричневый авто да. Как будто дьуйараҕытта хааман иһэр курдукпун мин. Ханна да барымыахха да сөп эбит. Детский сад номер один. Массыына да массыына. Мин бу хааман иһэбин. Кронштадт куоракка. Да? Курсовкаҕа ыҥырдырар да? Ханный? Адидас. Иди. Давай. Да? Юну. Ханнык эрэ киллэрэрим буолуо. Аһа, аны хаҥарарбын иһин хайаама киллэрбэт ини. Туохтаар да, выборхтаар да. Выборхтаар үчүгэй. Выборг руина. Выборг исторический буолуо, бу Интерстеллар. Кадар уже киһи хаҥара бүтэ да? Не, не, у меня автобус отсюда до конца Нету. Постоянно хотел занять. Квадратный фотограф Мен эмиэ сөбүлүүр этим. Хонон турдум бөлүүн, сылаас таба.